manja mwamba pano pamphota manja mwamba kwa gogo Koma komaso ziyo chief komaso uko zakisinga moti urakumbusa ndo amene wazakisankho chapa 6 September amene kulongoza misonkhano chipani Dr. Chakwera watu ndani mwezoma warose tidzatani tidzapanga bwanji boma ndiridi a president anatipatsa mnyamata striker pa ulendo opitanso kachikena ngati running mate vitumbiko mumba ndikachula kuti Chakwera mundiyankhe kuti mumba tiyeni 1 2 Chakwera bwana president landirani ulemu masana wano pano pa senior chief mphomwa sali okha mphomwawo aliso na abale wawo a senior chief Julu komanso agogo uko kuboda uko nawonso achisinga ulemu amama afuko la dziko lino mama Monica Chakwera ulemu a secretary general komanso nduna yona mafumu ulemu nduna yona za moyo mwana konkuno khumbize kandodo chiponda mulipo mpano landirani ulemu national executive committee yonse ulemu regional chairman chigawo chapakati honorable Patrick Zebulon Chilondola regional chalede mama wende na lumo ndi committee yonse ya region district chairman kuno kumawa kwa Kasungu komanso mapadera olemekezeka a Joseph Mseteka amene pa 17 tiwatumize ku nyumba ya malamulo sichoncho kodi ndangati akonzeka kuwatumiza ku nyumba ya malamulo ndangati akonzeka manja onse zikoma kwambiri bwana president gogo makamaka senior chief mphomwa malo mwanzanu mafumu amene mwayandikana nawo zikoma kwambiri gogo mmanja mwawo kuti bu poyambirira ndipereka ulemu kwa inu a state president athu a dziko lino la Malawi a Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Kachiwiri ndiperekeso ulemu kwa mayi wathu a fuko lino la dziko la Malawi a mama Monica Chakwera. Kachitatu a bwana regional chairman komanso a SG ngati alipo komanso ino Adeus Gumba amene mmakoza misonkhano ya chipani chathu chokondeka cha Malawi Congress Party ulemu wanu. A president malo mwa ine mwini komanso malo mwa agogo achisinga ndi anzanga onse amene tili pano masana ano ndimafuna tikulandire na state president ndi manja awiri kuno kwathu. A state president inu ndinu woyamba kuyima pano pa Mphomwa Trading Center lero 2025. Ndimakumbuka kuti nthawi ija kuti muzilowa mboma munayimaso pano tinali kutama uko lero mwabwera muli mboma tikuti zikomo kwambiri mmatikumbukira. Mosataya nthawi ya state president tinene kuti inu tu mukupita tu pa 16 basi tikafunira umboni wina zitukuko tikuziona zosefukira pena pali pose. Chitukuko china chooneka teni maso kwambiri chili pafupi pambana msewu uli apa wabwino tikamayenda ngati tikuyenda mnyumba kama ndi msewu. A state president kunkhani ya chimanga kunoko munatipasa tinalandira ndithu anthu analandira anathandizika nkhani ya nthawi ya njala ija koma ngakhale zili chonchobe njalayo ndiye ili kobe ndithu a state president. Pamene muwaganizira enawo ifeso msatitaye mutikumbukire nafeso ngati ana anu. A state president ife tukuno choka pano kafe Kasungu ni 19 kilometers tili ndi chipatala chimene mwatimangira chili pa mtunda apo
nyumba zili pomwepo, chipatala chabwino, madzi ali pomwepo, magetsi okhawo ndiye sanafike. Tulakalaka kuti ngati kungatheke mukanatitsegulira kuti nafe tizimwa mankhwala pafupi. Kuchoka pano kwapita kwachulu ndi kutali, kukasungu kutali, ukuso ndi kutali. Nafe tulakalaka titakhala ndi chipatala kuti tizimwa mankhwala pafupi a state president. Kumbali ya misewu mwauona nsewu umene ukhota apawu, umene uchoka pano ukafika kuboda kuja kwa Chisinga unayambidwa kupakidwa tara, koma unayima pina pake apo, koma tiulakalaka inuwo ndi boma lanu tuziwa kuti mukafikisa kwa Chisinga. Umakhotaso pita kwa chuluko, soncho tikufuna kuti nsewuwo tiziyenda mtara mokhamoka zati mfumbi iyayi. So ndi utsogoleri wanu izi nzotheka chifukwa zina zambiri mwachita kale. Kumbali yanifi anthu akuchita access maronzi akulandira, ena analandira kale, ena panoba akupanga mapurai akulandira, kusonyeza kuti utsogoleri wanu ni wa masomphenya. Kumbali ya maskulu a state president ilimbo mwa CDSS apopo pali vuto la library palibe. Library palibe, chimodzimodzi kuchathope kuja kwa Chisinga makarasi ndi ochepa, nyumba zaphu zisiso ndi zochepa. Tikabwera pakasasanya apa pali mabroko abwino achati mangira amero, koma to ainaka manena kuti ife timangomanga mabroko basi, madesiki ife ayi. Tupempha kwa inu ngati kholo lathu a state president anakakhale basi, koma mtati mwatibweretsa madesiki mukachita bwino, quality education ikachitika. So tikupempha zimenezo kuti ngati kungatheke mukatiganizira zimenezozo. Ineyo ndisachuluse gagandiwa kwambiri, ndikudziwa kuti muyenda mtunda wautali kukakumanaso nda abale athu kuchakumwera kumene mukupitako, koma ife takondwa kwambiri kuti mwatimira pano talankhula nanu, kusakhale kuyamba koma muzitero mukamadusa ngakhale kaya mukubwerera kuchoka kumpoto kati onani tifana tili pano pansewu. Ndima amenewa ineyo nsakutisuseni nthawi yayi, koma ndiyimire pamene pa state president. Zikomo kwambiri ulemu wanu. Zikomo kwambiri, manja magogo, manja magogo, manja magogo, zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha. Bwana president, kunonso aliko mnyamata amene anthu akuno chakomera kumutuma ku nyumba ya malamulo pogwira mbendera ya Malawi Congress Party monga amachitira nthawi zonse. Ameneyo ndi Joseph Mseteka. Sali yekha pa ulendo umeneyo, ali ndi makhansala wake, mutchula dzina ndi wodi imene mukuchokera. Alfred Chisabwe Banda, Mpasazi Ward. Benedict Sigeni, Matenje Ward, Pangolini wakuno. Zikomo kwambiri, tumakhansala tochena nditu uchitangati kulita lwakale ku nyumba ya malamulo koma retu pita ku council. Zikomo kwambiri. Munthawi ino bwana president, loleni ndi wapempha olemekezeka a Joseph Mseteka nawonso akulandireni kuti ulendo wawo akonzeka bwanji mwezi omawa kupita ku parliament. Honorable Mseteka, nthawi yanu. Ulemu a state president Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi mayi akunyumba amene timanyadira kwambiri, mayi Monica Chakwera. Ulemu kwa masinyo chief, nduna zonse zili pano, ndi mafumu onse amene abwera kuzalandira president wathu okondeka Dr. Chakwera. Ineyo bwana ndinene kuti kuno kumatenje Kasungu Northwest constituency takulandirani ndi manja awiri. Kuno ku Kasungu Northwest constituency ndife onyadira pa zitukuko zimene zikuchitika, chifukwa ife timaloza nchala kunena kuti taonani chinsewu chikumangidwa ichi. Ndipo sitikulekera pompo, pali mabloko amaskulu amene akumangidwa osiyana-siyana, ife ndife onyadira kwambiri. Pali maskulu zipatala zimene zamangidwa mpomalankhula apo kale, ife ndionyadira kwambiri. Koma ine a president ndingofuna ndikutsimikizireni kuti anthu awa ndagwirizana nawo kuti ntchito zing'ono ngati ukumba michiko ndi apangire kunoko. Anthu awa
ndagwirizana nawo kuti ngongole za nifizi chamwati tipereke tiyapase chaka chino tipitirize pamene inu mwagwira kale. Anthu awa ali ndi ana ena ndovutika oti sakathe kupita ku sukulu. Tagwirizana kuti ana amenewo tiapezere mabazale apite ku sukulu. Bwana, ndikapanda kulankhulapo za njala sizikhala bwino. Njala imeneyi ikumabwera munjira zingapo ngati kuno kunali chilala. Chilala chimeneyi chinapangisa kuti anthu tisakolole mokwanira, fetereza analipo ndithu sitinganame. Komanso ku gemu tikuthokoza pano kuti mwatikira waya ngakhale kwina sunafike chifukwa cha nkhani zina zimene zilipo pakati pa mafumu. Koma usanayikidwe waya uku njovu kwa chuluku ndi kwa chisinga mbali zina zinali zitaononga kale chimanga cholimalima kale. Kotero bwana, mukamaganizira tithandizeni nsanga. Pali masukulu chankango inasasukiratu bwana ndagwada tithandizeni ikomedwe bwana. Ana ndang'ono akakhale makalasi Septemba tikamasekulira sukulu. Pali chankusu inasasukaso tithandizeni bwana. Timapempha kwa inu timadziwa, timalandira tikapempha. Bwana, ineso ndikuyamikeni ndiponso mafumu akuyamika pamawu amene munanena kunena kuti tikangovota pa 16 mafumu konzekani tinyamuke tikalumbirise president wathu Chakwera. Ndinena pano awa mafumu ndio konzeka. Mwaona anthu apa ndio anthu ochepa chifukwa cha nthakwanika za maliro. Pano pakanakhala na ntindi wa anthu koma talandira maliro mizi yozungulira ina. Koma wakonzeka kuti akaonerere kulumbira kwanu after 16 September. Voti kuno tinavota kale. Zikomo kwambiri kulankhula kuti munthu wakonzeka kupita ku nyumba ya malamulo. Dzanja pamwamba kwacha. Nthawi ino amamona amayi nkhani yakwera mtunda. Bwana regional chairman chigawo chapakati maboma 12 honorable Patrick Zebron Chilondola alandireni bwana mukasondule mu wakapempha kuti awalonjere anthu pano pamphomwa. Zikomo kwambiri bwana regional chairman. Zona nkhani yakwera mtunda aliyense dzanja mwamba tichite kwa champhamvu. Kwacha ochakwera nanga boma ifedose maluwa achakwera wali okutepe olemekezeka o president wathu mtsogoleri wa dziko lino emweso muli mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Ulemu kwa mama mayi wafuko mama Monica Chakwera. Ndipereka ulemu kwa gogo wathu omphomwa komanso mafumu onse akuno kwa sungu akulikulu la chipani cha Malawi Congress bambo Richard Chimwendo Banda komanso nduna za boma ndakuonani okhumbi omwe muli pano. Ntero kuti maulemu akhale m'malo mwake. Bwana, ntchito yanga ndifuna kupempheni chifukwa anthu awa solufuna kumva mawu a munthu wina koma anu zimene akonzekera anthu awa. Koma ndithokoze kuti mudabwera kudzawalimbikitsa kuti wakalembetse wanthu watu adakalembetsa. Abale wanga manja mwamba o president oone kuti tidakalembetsadi. Madzione anoka bwana wanthu odakalembetsa ndipo amene wa mavoti anu chifukwa omakukondani. Sikuti kwankukondani chabe komanso ntchito zabwino chitsanzo msewu kumene ulimidwawu ntchito za manja anu bwana. Titero kuti pa 16 ipa tiwakumbutse koma abale athuwa kuti kuyamba kuvota ndi 6 o'clock mmawa kulekeza 4 o'clock kumadzulo. Ndipo chizindikiro chathu nditambala wakuda. Ndipo ndongati amene takonzeka kuti tikavota Chakwera ndongati.
bwana anthu akakuvoterani tangu alimbikitsani kuti asakatsale wina okakuvotereni. Tilanguleni bwana, zikomo kwambiri. Kwacha ndikuthokozeni kwambiri Senior Chief Mpoma, komanso ino amene mwachoka uko kutali chifukwa Kasungu Northwest uyambira kuja kuno koma mapita ku Musiko konse kwa Achulu kwa Chisinga zikomo. Nithokozenso Senior Chief Simlemba amene nali kwanuku koma zikomo chifukwa mupereka support kwa anzanu. Ndithokoze mafumu onse mwandandauko zikomo kwa basi. Anatero amfumu kuti padzana dakumana kachidzulonso tutsono yapo. Mukumvuka bana? Ndiye vori jamdan patsantha imene ija ndiyo ruyuthandiza kuti tiyambe msewu muonawo. Madera amene amalizawo koma msewu oyendekapo amatero anyamata masiku ano. Ndithokoze akuluakulu achipani Deus Gumba anduna komanso akhumbize kandolo chiponda anduna zikomo chifukwa chakudzipereka kwanu. Emmanuel Sedeka ndi makansala wathu kuno kodi alipo alukayika zayawa? Ndiye kuti zili bwino wadi atitumikira anyamata amenewa. Ndikudziwa bambo Bawden Mtonga watitumikira materemu angapo koma liwiro timapatsirana ndithu wadi. Ndipo ino anthu akuno ndino anthu wochikonda chipani cha Kongeresi chizindikiro chake tambala wakuda simwemwemo nanga. Koma mujana nenera agogo pa trading ngati pano ambiri mukuvutika chifukwa ngakhale vanifa apereka ngongole sizidakwanira aliyense ena koma kuno kokha ku Kasungu nithokoze ndithu chifukwa ku Kasungu mubweza ngongole mokhulupirika. Zimene zija zuthandiziranso kuti ndalama zimenezo ziperekedwenso kwa anthu ena. Tere chimenecho nati aniyamikire zedi ndi mtimu umenewo msausiye chifukwa ndi mtimu umene uthandiza achinyamata ndi azimayi ndi mabizinesi osiyanasiyana wena ang'onoang'ono wena akuluakulupo. Zimene zija zuthandiza kuti ena apezepo popumulirapo chifukwa Zoonadi ukasoweka mpamba pa trading ngati pano wadukiratu. Koma tuthandizana chifukwa tudziwa kuti ngakhale kumidzi kuli mavuto ena ndi anjala jana nena pano chifukwa chakuti ngakhale chakudya chipezeke chimakhala cha nthawi imeneyo koma umayembekeza kuti nkalima ndipeza kopena chifukwa anthu akuno kuno nkuchimake kwa ulimi. Koma vuto limenelo lakuti ngozi zikachitika ngakhale ukhale nazo zipangizo ngati mvula sigwa mokhulupirika masiku ano ndi kusinda kwa zanyengo ikugwa mwa njomba nthawi zina zingo ferera munda mbewu zisanafike pokhwima. Komanso namva kuti uku kwa Achulu kuja ndi mbali ina kwa Chisinga uko chifukwa cha njovu zinaononganso zolima pa nthawi yofunika kuti zolima zija zikhwime anthu alandire chakudya pa nthawi yake. Zimenezo tuvomereza tuyankhanso kumene kuja kwina mpanda wamangidwa kale kwinako uthekanso. Chonde ndikupempheni mafumu khani ngakhale pamudzi tikakangana kuli bwino kukhala pansi mwamtendere nkugwirizana kuti chitukuko chisamayime chichitike zinthu zipitirire anthu ambiri akondwere. Tikugwirizana bana? Chifukwa chimenecho tunche chikhalidwe cha Malawi angwaza adatiphunzitsa masiku amene aja ngakhale kukhalirana ndi mayiko wena ankatchula Chingerezi cha contact and dialogue. Ndiye kuti
tere tungati lero dziko la Malawi lili pa ubale wabwino ndi mayiko otizungulira chifukwa chake nchimenecho ife dabadwa kwa anthu amene amadziwa chikhalidwe ndi kukhalirana bwino wina ndi mnzake. Tikumvana kodi? Mtima umenewo tisasiye ngakhale ife amene tili kumalire ndi dziko lina, dziko la Zambia. Wokondedwa koma anyamata ino mundigwira mtima chifukwa ndaona kuti saizi ndi mmene muluchitira kuno tithandizana. Ndakusankhirani tu mnyamata mzanu Virumbiko Mumba engineer uji, mnyamata amene walandiridwa Malawi yonse kulikonse, sipakati pokha pano sikumwera koma makamakaso kumpoto kumene amachokera. Koma cholinga chimene kapena chimodzi chimene chinanipangitsa kuti titenge Virumbiko chakuti anthu ena pa town ngati pano pa trading mumangodabwa kuti tsiku mitengo ya zinthu ingokwera. Zinthu zina ndi ngozi jatanena zija kuti zinthu zikachepa ndiye kuti ndalama zofunika kuti mulimbirane chochepazo zinthu zija zimadula mtengo. Zimenezi anthu oyendetsa zachuma amadziwa ndithu lamulo la demand ndi supply. Koma zina zimene zachitika kwathu kuno ni nkhanza zochitirana rokha. Nkhanza zimenezi sizithandiza kuti dziko litukuke yayi. Koma tikakondana moona mtima muona kuti zinthu zikhala bwino koposa. Tere kumene tayima panomu tinanena kuti ayi msewu lumangidwawo ngakhale latseka mbali imodzi ya msewu lolani kuti magalimoto makamaka amene autenga mafutawa azidutsa wosati kuti ayi kuli msonkhano president wayimitsa watseka njira yayi. Chifukwa nchiyani? Msewu tumangawo ni zituko zina tumanga zolimba. Chifukwa galimoto zikuluzikulu ngati zonyamula katundu wofunikira ku Malawi kuno ndi galimoto zimene ngati msewu sukhala wolimba msewu mangotha masabata awiri wasakazikanso. Koma tubweretsa njira zatsopano zakuti zithandizane ndi misewoyi yobweretsera katundu kuno ni cholinga chakuti katundu uja azichipira mtengo. Monga mwe mwamvapo kuti njanji tiyambanso kugwiritsa ntchito nyanjayi zinthu zimene Kamuzu adasisiya kale tibwezere chifukwa makampani ambirimbiri adatsekedwa ndi zina zoterezo. Lero tifuna tiyambenso kuchulukitsa makampani otere odzipangira zinthu tokha zikhale zathu tokha. Ndikutinso kuno kwathu tionetsetse kuti tutsatira malamulo molongosoka. Ichi ndinafuna nikambe chifukwa panopa anthu mnavutika. Virumbiko Mumba watithandiza kumafukula zina zimene sizimadziwikadi. Wena akakamba zimankhala ngati mphekesera chabe kapena nkhamba kamwa chabe kapena nsanje chabe, koma zadziwikadi kuti anthu amabisa dala katundu ncholinga chakuti apeze phindu kwambiri ndi okhawo. Mtima woterowo si mtima wothandiza anthu akuno kumidzi yayi. Nthawi zinanso zimakhala daladala wena nkumalowerapo dala ncholinga chakuti anthu akapo mwaka akakwiya ndiye kuti azitukwana Chakwera tsiku nkumanena kuti Chakwera ngosafunika autizunza. Koma ikakhala ng'amba kapena ngozi kodi nchakwera kodi adangoti kuti zikavuta tizigwira mfiti. Chakwera sachita nawo zoterezi ayi. Ine ndili pamodzi ndi inu nchifukwa chita fight kuti anthu kuno kumidzi mupeze bwino. Tere tukambamo mitengo ya zinthu zizamba kale kutsika chifukwa zazindikirika kuti zambirizo tuzichitira chipongwe dala. Tikumvana kodi? Ndipo sitisiya zimenezi komanso zikuluzikulu sitisiya kumanga nyumba za anthu ofunikira sitisiya ngakhale achalubino sitisiya. Tifuna titeteze aliyense azimva kuti ku Malawi nkwawo osati wena akhale mphanthi mwa anthu wena yayi. Tamvana bani? Ndipo tipitiriza zimenezi chifukwa nyamata ino ndakuonani kuti mwalimba mtima kuti mufunadi tsogolo la dziko lathu inu mukhale mkati mwenemwene mwakuyendetsa zimenezo. Chitsanzo na nyamata ayima apawa
ndipo ndifuna ndikuthokozeni mafumu athu chifukwa chogwirizana. Ndifuna kubwerezanso, tiyeni pamene pali kusemphana chichewa tikhalirane limodzi pa mtendere. Ndale si nkhondo. Pamudzi timaphunzira kukhala pansi nkusova zimene zatipomboneza limodzi. Nagwiritsa ntchito chichewa chosova mchingerezi koma nkwampeza yankho la zimene zatipomboneza. Tamvana atu anu? Kodi mkavota tsono? Chitukuko chichipitilire bani? Nangasoni nthawi yoti zilekere panjira ngati? Tipitirize komanso ndi mphamvu ndi mothamanga. Ndino angani mkavotera Chakwera pano ntaona? Ukonso muliko uku? Nanga uko. Mserekayu mukamuyala ngati? Ndiye kuti anyamata yawa wonse mwavoterenso mu nyinji wanu masabata awiri tupatsala. Tikakondweranso limodzi nkumapitiriza ntchito kugwirira limodzi molimba mtima kukonza dziko lathu. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. President wa dziko lino Dr. Simakatha Chakwera imwenso mtsogolo chipano cha MCP kumaliza kulankhulatu pano pa Mphomwa Trading Center. Ayi kuno kwa Senior Chief Mphomwa pakali pano a president akulowera tsopano kulingazi Trading Center Kasungu Central kumene kwa Senior Chief Kaphaizi amene kuyimira kumeneko na chikondi chisale. Tilandireni ku Blantyre ndine Mayeso Chikhadzula. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within.